kat zanfan avek enn ti zanfan. De garson, de tifi. Nou ti enn leta bien difisil. Mo misie ti pe bwar, nou ti ena kat zanfan. Bann zanfan inn bien pas mizer, mo misie inn separe avek nou. Pa inn separe, setadir so lavi zis dan bwar. Mo pa ti ena travay, sa lepok mo pa ti pe travay. Mo zanfan ti laz 12 an, mo gran garson. Bizin dir limem inn ranplas enn papa, li ti pe travay. Ena zour nou ena manze, ena zour nou pena manze. Mo bann zanfan ti anvi al lekol, pa ti ena mwayin pou mwa avoy zot lekol. Radi dir mwa koumsa, prefer mwa dan plas mo pou al lir, plito mo al travay, gagn enn ti kas, nou pou kapav debrouy nou lavi. Koumsa, koumsa, mo zanfan inn debrouy nou lavi. Mo si mo pa ti ena travay akoz Sunita ti enn zanfan malad, mo bizin okip li. Kot mo pou kit li? Pena personn pou mo kit zanfan la, si mo bizin kit dan enn gardri, mo bizin peye. Pa ti pe al travay. Zis mo garson inn travay. Koumsa, koumsa, grandi, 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 grandi. Lerla Dipika si inn aret lekol, li ti enn bon zanfan li. Lerla inn dir, "Mama, to al travay, mo get Sunita." Mo'nn resi al travay dan lizinn. Mo'nn travay 3 an laba. Lerla mo'nn koumans gagn enn ti kas, mo'nn koumans viv, travay, travay, travay. Lerla lizinn inn ferme, mo pena retravay. Nou'nn re-ankile. Sann kout la ti ena delo, lalimier, sa si inn fini koupe akoz nou pena mwayin pou peye. Lerla nou'nn bien pas mizer. Antouka, mo'nn bien pas mizer. Mo bizin atann mo enn vwazin akote. Apre, inn vinn reste, lerla inn koumans donn mwa delo par lans. Mo ti pe ranpli. Sinon, mo bizin atann delo kan lapli tonbe, mo pou met barik, mo pou ramase, pou mo kapav servi pou mo bann zanfan, pou mo lav linz. Ek delo zis mo ti pe gagne pou bwar, parski li bien difisil pou fer tou sa travay la. Mo ti al travay enn zour, mo tifi Dipika ti lakaz, pa kone kouma dife inn pran dan lakaz, dife inn koumans flanbe partou, mo lavabo, vit, tou inn kraze. Zanfan la inn per parski li ti tousel, pa ti ena televizion, nanye. Li'nn sorti dan sime, inn al kriye bann vwazin. Vwazin inn ed li, inn telefonn lapolis, lerla ponpie inn vini, inn tegn sa dife la, inn ale. Be, mo bann kamarad ti pe dir mwa, bizin fer demars pou mo gagn kas. Lerla, be, mwa, mo ti fek rant dan lizinn, mo dir, "Atansion, si mo absan lizinn, tir mwa." Mo pa'nn resi ale. Lerla, mo krwar ena vwazin inn fer konplent ar SOS Vilaz, ki mo bann zanfan pa al lekol. Lerla, mo'nn koumans gagn kontak avek SOS Vilaz. Lerla, bann SOS Vilaz inn koumans ed mwa. Dipika, li ti enn zanfan bien, koumadir, ti kontan lir, li ti pe, ek SOS Vilaz mem, li ti pe swiv kour masaz, li ti resi fer so kour tou, mo krwar li ena so sertifika, SOS Vilaz, mo krwar ena so foto. Be, ou kone, kapav so latet inn fatige, nou pena televizion, nou pena enn kouran, zanfan la inn koumans gagn enn move kamarad, zordi so latet, kan li'nn groses, depi inn gagn Avina, so latet inn bien fatige, lerla li pe tro fer move lespri, koumadir, so latet inn bizin dir inn fini fol mem sa. Kan nou'nn amenn li mantal, dokter inn dir nou'nn amenn li tro tar, so latet inn fatige net, pa kapav fer li nanye. Be inn reste, mo krwar, 1 an, 2 zan inn reste, be kan so latet inn inpe bien, dokter inn dir mo kapav amenn li lakaz. Be si mo pou amenn li lakaz, mo pa pou get li. Mo regagn kontak avek SOS Vilaz, nou'nn get enn home plito, nou'nn met li dan enn plas home an sekirite zordi. Ti deza Avinash ti enn zanfan, depi ti baba nou konn li. Depi ti baba, noumem nou'nn swagn li, mo garson, setadir mwa ek mo de garson nou'nn swagn li, okip li, okip li. Depi zordi inn vinn sa laz la, inn finn gagn 5 an. Asterla mo lavi ere, mo pe resi get mo de zanfan, enn, mo ti zanfan ek mo zanfan Sunita. Lamezon la pou mo misie sa, kan li'nn kit nou, nou'nn ale, nou'nn perdi nou lalimier, nou delo. Zordi nou pe travay, nou'nn travay, travay, nou'nn resi met nou lalimier personel pou nou, nou delo personel pou nou. E mo garson ti pe travay alimiom, li, li'nn resi fer tou zafer. Kou par kou, nou'nn resi ranz nou lakaz an sekirite. koumadir, mo ena tou seki mo bizin ena dan enn lakaz pou enn fami viv. Pou mo zanfan pa, koumadir, li pa sagrin ki so kamarad ena sa, kot li pena. Mo remersie SOS Vilaz. Gras a SOS Vilaz, mo bann zanfan inn koumans al lekol maternel, Avinash, apre Sunita, mo'nn gagn boukou ed parti SOS Vilaz, kote manze, kote demars fer lekol. Bann la inn bien ed mwa, sinon zordi mo bann zanfan pa ti pou